Mesin cuci ini tidak memerlukan listrik sama sekali. Mesin cuci tradisional ini bernama Valtoer. Mesin cuci ini telah digunakan sejak zaman kuno dan menjadi bagian penting dari kehidupan pedesaan di Rumania. Valtoer memanfaatkan kekuatan aliran air sungai untuk mencuci pakaian. Meskipun terlihat sederhana, Valtoer mampu mencuci pakaian dengan sangat bersih berkat kekuatan aliran air yang kuat. Karena tidak menggunakan listrik, mesin cuci ini sangat ramah lingkungan dan hemat energi. Valtoer bukan hanya alat, tetapi juga simbol warisan budaya yang kaya di Rumania. Banyak keluarga yang masih menggunakan dan merawatnya dengan baik.